несинсиз иштеген байкатпай түмөрдөн үмүт барат. Түрк тилдүү өлкөлөрдүн жаш акындарынын алгачкы Жашыл Аалам фестивалынын жеңүүчүлөрү менен алдыңкы катышуучуларынын ысымдары белгилүү болду. Бул ирет Ош шаарында уюштурулган саамалы кыргыз акыны Жолон Мамытовдун 85 жылдыгына арналды. Иш-чаранын биринчи күнү болгон 28 майда алгач акындын айкели ачылып, андан кийин 7 өлкөдөн тандалып келген 48 жашка чейинки 31 акын 30 сүйөм поэзия кечесинде ырларын окуп беришти. Бул күнү кечки эркин поэзия кечеси шаардын четинде Жашыл Аалам деген аталыш менен уланды. Tanıtmanın yakasından ve şimdi salonelleri ayrıldığın ayaklar. Konyhaklatból figyelem, mikor lép át a sávon, ahol már késő lesz betenni a szobába. Bir leke, her bakış çivi, delinir duvar, delinir beyaz, su alır da oda orta yerinden, bizi kimse karaya vurmaz. Küçələr əl açıb, adam dilənir. Çakırım, karaylap senin be ömür boyu. Duyup, uçtum, atılmak duyaradan çangır dolu. Çaçırar, kanadım. Фестивалды салтанаттуу жабуу аземи 29 майда Сүйүнбай Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында уюштурулду. Yeni oyunca her bir gelgen yaş akınlarının ömründe yaşasında bu dilimende hiç kaçan unutulmaydı. Sebebi Allah'ı bayraktı, boş sonuna kadar da Kırgız'ın ulu akını klasiki, Kırgız adabiyatının çok oyuncumuzu Jolon Mamıtov'un ruhu biriktirdi. Bu yani 3 günlük bayramımız, ulu akının elesinden alınan poezya bayramımız. 3 yıl emez, 3 yıllık takdiri var, geleceği var. Bu bizge kutlu olsun. Oş çağımızda daima müzika, madaniyat canlık dursun. Oşko biz kasiyetli şunday bir energetikal beşiş gerek. Oş çağı, oşol nesege, oşonday bir sıyla, urmakla katıtlı şağı. Oşko, Ulu Cüvek yolunun boyunдағы büyük şairlerden biri de aytsam olur. Şonduktan Еларалық поэзия фестивалінің дипломанты Азербайджан өлкөсінен келген ақын Интихам Яшар сыйланады. Is awarded to poet Intiham Yashar from Azerbaijan. Kardeşine tebrik ederiz. Layık görüldü. Nadir Yalçınoglu from Azerbaijan, the laureate of the first international poetry festival from Azerbaijan, Hüseyinov Farid. Sayılarınız mutlu olsun. Tebrik ederiz. Festivalin diploma sahibi olarak Kırgızistan Cumhuriyeti'nin şair İbrahim Hayıpoğlu onurlandıracak.
Kuwait, Венгрия, Европа менен көп дүйнөсүнө көпүрө болгон өлкө. көчүп барат таңга калган жылдыздай өчүп барат. This international festival was organized by the international organization Turkey World, plenipotentiary office of the President of the Kyrgyz Republic in the Osh region, the office of Osh Mayor. 21 kılımdın suluları, 21 kılımdın akınları, bütkül жерден шарын.